8 bulan urang tu, bulan bara tu? 8 bulan. Bulan 8. Bulan 8 lah. Bulan 8 lah, lah. Bulan 8 lah. Iyo. Ini bulan Iyo, 12. Bulan itu, Muluik tu mah. Muluik tu mah ni. Iyo. Janji wak lah, kan, 12 tahun. Iyo. Kalau bisa capek-capekan, kan, lamo-lamo lah. Iyo. Lah elok dah, lah balambeh. Kajo-kajo baiak. Langsuang ka tol yo, Mak, ni. Iyo. Iyo, sasak ajo, Mak, ni. Sasak ajo. Dekat inilah, kenapa lah? Apa? Patung tu yang nampak. Patung. Macam mana nak geser deh? Sama yang kena patung. Oke lah. Patung apa? Pandai, Mar. Tapi tinggi naik. Zainal baliak kampuang dia. Ha. Itulah tengok dia mana, Batam. Batam apa tu? Singapura. Batam. Dia ikut Singapura ke mana? Ah, Johor, Johor, Batam. Johor, Batam. Ah, lepas tu sampai di Batam, anaknya bertukar pikirannya nak balik. Terus ke Balik Jawa. Dia balik Jawa. Aduh. Banyak je pitih tu. Pitih banyak. Harus bilang, besok kau dak pernah-pernah cari duit, anak kau besok tak nak tolong. Anak dia tu kan besar dengan makcik dia. Bukan dia yang besarkan anak dia. Anak dia semua, bukan dia yang besarkan. Ya. Dia tiga-tiga besar kat tangan saudara dia. Oh. Tapi duit dibaginya. Iyalah. Tapi tak marah dia. Dia dari sini kan ditanyanya tu. Kita tak payah balik aja. Ya, ya. Angguk-angguk. Lepas tu tukar pikirannya. Balik Jawa deh. Tiket dalam mahal. 3.600.000 dua orang. Sekali Sekali jalan. Ah, sekali jalan. Besok balik lagi. Balik kalau tahun baru lagi mahal kan. Duit tak apa. Iyalah, duit dah. Ya. Kita sayang duit itu. Iya. Dapatnya pun susah kan. Kalau Zainal boleh lah dia memborong. Dia memborong kan? Borong pun iya, tapi tak banyak. Iya. Sedikit. Iya. Lawan juga anaknya tu, tak mau dengar cakap orang tua. Susah. Anaknya mana ada yang sayang dengan duit, tak ada yang sayang. Iya. Habis-habisan dia semua. Kadang bakawan. Kalau yang balik tu mungkin dalam setahun sekali dia tukar Honda. Iya. Oh. Kalau berapa banyak pak kantin, duit dari kantin yang banyak. Kantin bangunan tu? Jauh sampai takut nak dekat-dekat. Duit banyak ni. Iya. Macam-macam kita dekatkan, nanti lain pula pikirannya. Iya. Nah, ini datang nak minta. Dia dah bangun kan ke kedai limo tu kan? Dah. Dah. Itu kan minta. Ada lagi ruang apa? Ruang apa? Sebelah, sebelahnya. Ya. Macam lah dibangun juga sebelahnya. Oh. Tak masuk di sisa tanah tu tak ada lah. Tak ada, dihabiskan. Oh, dihabiskan sisa tanah. Ada rumah, buat rumah sewa juga ada. Mungkin yang atas tu boleh sewa. Dekat rumah Depi kan? Dekat, jarak dalam tiga empat rumah ke tiga rumah. Oh, dekat. Ada 3 bulan tak jumpa. Ya. Hari sebelum datang tu kan dia datang, siapa? Dia agak lambat sikit sangat dengan Kak Ros. Semua. Iya, aku pun. Renal. Ke mana sekarang, Kak Ros? Kak Ros ka Gombak. Gombak. Yang wali tanah tu? Ah, dekat itu, mana? Setapak, ya? Setapak. Oh. Kita bangun tanah ni, kita nyamin ni. Iya, betul. Tanah ni tak rugi lah. Yang sebelah tanah kita dia dah laku lah, dijual. Eh, 80 tu. 80 tu. Orang dah ambil. Iya. Sama ada tu. Kak Ijo tu. Kita beli 55 ya. Dah habis dah? Dah habis. Lepas tu ada sebelah kita tu dijual balik. Dijual 80. Naik lagi. Ha. Orang jual beli, jual beli aja lah tu. Untung 30 kan? Ha, dah untung 30. Yang kawasan kita datang tadi tu ya, lagi mahal. Sampai 500, 600 tanah kawasan situ. Dulu beli baru berapa, ada yang beli 1000 ya. Sekarang orang daripada beli rumah, mau orang beli tanah. Ha, kalau yang apa, yang tahu lah, memang iya. Kalau beli rumah, tengoklah, tingkat-tingkat tu sampai 30, 40 tingkat. Iya, Enal buat tu pun 28. 28. Apa dia 28? Habis 28 juga dia. Oh, habis 28. Ha. Dengan bangunan tu? Ah, untuk rumah bawah saja dia habis 28. Iya. Iya, ngerjakan. Tak. Ada apa, tak saudara juga lah. Dia saudara lah kira dengan yang bini dia. Oh, kontraktor juga yang kontraktor lain juga namanya. Ah, mana ikut tangan. Iya. Masuk jalan. Bisuak sia namo Mak Jais? Namo lagu tu Mak Jais. Bini urang tu gadang, Piliang. Baleh dewan Cangkat. Duo-duo. Ha. Iyo, duo-duo. Ayah perempuan yang tadi tu? Yang dekat pelamin tadi. Pelamin tadi tu? Ha. Itu yang disarungkan cincin. Dah, yang apa dah, ayah dia? Ayah dia tak ada. Tak ada ayah dia lah? Ha, oh, dah lama meninggal. Pakcik dia lah cerita. Ha. Yang saya cakap tadi, yang pakcik dia tu. Ha, pakcik dia, saudara mak dia. Oh. Itulah kita, dia tak nak tanya. Oh, kita tak tanya ayah perempuan. Wah, dah tahu ayahnya tak ada. Oh. Iya, iya. Siapa si Pia tak pakai cuti dia lah. Pia ni kadang kerja. Hari cuti dia ambil untuk kerja. Pandai lah cari duit. Dia tu jarang nak duduk kat rumah. Kadang bawa Grab. Grab motor. Ha, Grab motor tu. Ada aplikasi dah? Ada. Ya, kadang pergi pukul berapa, pukul 9, nanti pukul 12 balik, dapat juga 70, 60. Jadilah untuk belanja dia. Dia ligak dia, dia tak boleh, tak mau duduk diam dia. Ya, kalau poket dia kosong je, ah, dah pening lah tu. Nak beli ya. Ha. Tak lagi. Ni nak ada deh. Ni nak, ni lah nak ada deh. Oh, sebentar. Oh, nya mampir dah, eh. Sekali jalan. Iya. Ni lorinyo ado taya, Pak, tak? Boleh tacabut tak? Ado taya lori ni. Sahabat ni. Selayang benda tu. Selayang tu. Hari biaso pun cek daerah ni kan. Oh, hari Minggu pun cek karaoke. Tahu, gimana orang tak tahu. Itu kan kerja pun naik motor je. Ya. Oh, betul kerja. Dah malas naik kereta. Ya, penat lagi tekan-tekan minyak lai. Buang duit pun iya, buang masa. Motor tak ada lah, terus ya. Beresiko hujan. Nah, ya. Wah, itu macam Sultan. Iyo, tu, iyo. Seafood Jam. Hari-hari biaso lagi teruk jam, nah. Sekarang tak tahu Malaysia. Penuh. Cek pergi Bandung, kan. 3 pagi pun jam. Apa? Pagi? Iya, aku 3 pagi jam. Mana lah orang? Tapi banyak, apolah, lori bak, bok tu kan, bok. Lori besar-besar. Lori besar-besar. Lori barang. Iya, lori barang. Yalah, mungkin dia nak antar jauh-jauh. Iya, mungkin Jawa Timur, Jakarta kan. Merah. Jalanan malam. Di sini pun kalau dah malam sikit tu dah agak sepi. Ya. Tapi di Jawa Tengah tu, cek di situ. Jalan berlubang dekat tayar. Dekat tayar itu berlubang. Oh, sampai Jawa Tengah sana? Iya. Berlubang jalan tu pas ukuran tayar tu kan. Tayar truk. Bergegar tu jalan. Sana, Jawa Tengah jauh lagi, Jawa Timur kan? Dia tak jauh. Tak jauh lagi. Tak jauh. Cuma sebab jalan dia je. Oh, jalan. Kadang sempit, rosak macam tu lah. Oh. Jadi yang lambat. Kalau itu ada 4 jam. Lebih kurang lah. Eh, kurang. Kalau di kamar, KPP dengan Silatif pergi Pekalongan, Jawa Tengah. Kalau Ya, naik bus jam 11 malam. Ya kan dekat, cuma sampai pagi. Ah, dah jaga malam lagi. Karena cek malam jaga malam tu, lu nginap lu kan, tidur lu kan. Hotel Jakarta kan. Eh, tahu kita, pokoknya sampai pagi. Pagi jam 6 baru sampai di ini. Apa sana pun ambil kain? Ah, ambil kain. Mulai langsung ke pabrik. Ya, oke. Pekalongan. Jauh je sampai sana. Ya. Nah, kain batik, kain apa semua. Itu rupanya dia orang Arab situ banyak, tapi dah warga Indonesia. Dah warga Indonesia. Banyak, Kak. Sana memang Arab, Pakistan. Yang jago kurma tu pun Pakistan. Iya. Ini banyak juga orang Mesir. Biasa dekat Sunan-Sunan tu yang dia duduk niaga. Orang Pakistan banyak. Kurma. Itulah orang Pakistan tu datang bawa duit dulu. Kita datang sini bawa badan, bawa tangan, dari kaki aja. Dia bawa modal. Dia bawa modal, bawa duit dengan tas. Semua pabrik kan. Pekerja dia 2.000, paling sikit 2.000. Ada yang sampai 5.000 pekerja dia. Ya. Tapi jadi tak balik Jawa? Jadi, dia dah pergi semalam lagi dah. Semalam? Langsung terbang pagi dia, pukul 7 sampai bandara. Mula-mula kan tak boleh beli tiket sebab anak itu tak ada dokumen. Paspor kan dah dikirim ke Pekanbaru. Lepas tu baru teringat kartu pelajar. Jadi kartu pelajar gurunya ngirim melalui WA. Jadi di-printnya di Batam kan, buatnya kartu lah, boleh berangkat. Itu karena kayak apa, penerbangan. Kalau Lion boleh aja, dia yang tak boleh Citilink yang tak boleh. Itulah, selalu nak beli, tak ada tanya dokumen apa. Kita orang Indonesia kok. Kita orang Indonesia beli ka tempat kita. Tapi kalau ikutkan undang-undangnya memang macam tu, Cik. Iya. Bila kita tak ada dokumen, ada kemalangan apa semua tu yang nak klaim insurans. Klaim insurans. Nah, ni kita biru ni mau kemana ni? Malah disekat dengan bau. Dia tengok bangunan di Batam tu. Mau pula dia beli bangunan di sana. Dia murah-murah Batam tu bangunan. Tak sama dengan ni. Tapi Batam tu kejap lagi naik. Bukan dah naik. Dah naik. Tapi malah dah kurang, malah pabrik dah banyak pindah. Pabrik elektronik banyak pindah ke negara lain. Banyak pindah ke Filipin, pabrik. Jadi pusat pelancong lah. Masuk akal pencet. Iya. Awak kanyang, angin-angin, talalok lah awak dari tu. Iya. Senang awak dia. Yang bawang putih belum matok. Iya. Dingin, dekon. Awak sudah litak kanyang, makan dulu. Tadi litak mana lah? Si Ilma. Wah, oh, managok inyo, wak. Batunang, manikah, talak duo kali, wak, pai dah operasi. Sudah ko, wak. Ni weh, patang ni. Ni pai patang tu ka Subang mangko neh, masak tu kami. Ni. Ni. Mangko ka Subang ni, masak. Boleh cuba dak? Boleh cuba dak? Yo, iyo mah tahu tu. Cuba. Iyo. Wah, makan rumah urang, anu, polisi tadi. Nah, tu nasi tu. Si Wanda, si Nur, anak ni. Sandra. Sandra, yo. Wah. Di kama kadai siko ko nah. Ah, dicokeknyo tahu tek siko ko, ado kadai nampak tek tu. Nah, tantu lah tu kan. Mungkin berbeda dek, mungkin. Nasi cukuik tadi, banyak nasi tu. Oh, tadi sudah makan tadi, ah, cakak lah urang lain. Cakak lah urang lain kan, lah kanyang pai-pai. Kalau makan baliak, cakak lah, lamah awak ni. Iyo. Cak Iskandar ka. Cak, dia baru nak. Sadap. Mitsubishi satu. Di Indonesia harga dia 300 juta, 400. Iyolah, siko satu labiah lah. Sadap. Bau surang jawek duo ni. Ko anak tunangan ini kan style rumah. Namo lah. Iyo, tempat makan lah. Ah, kan. Boleh tempat. Ambuih payah ni, tol ni. Ambuih payah, tak ganti rugi urang punyo tanah. Waduh, rumah urang ganti rugi tu. Nah. Tiap juta ganti rugi. Iyo. Lalu bayia sekian ni. Cek dari pergi Kedah, 200 lebih tu lagi. Percaya. 200 lebih kan, 200. Dulu kita 150 je. Ya. Pulang pergi. Pulang pergi ya, sekarang tak. Sekarang mungkin tak banyak. 400 tu balik. 400 pergi balik. Ada, ada, ada. Banyak. Oh, banyak. Banyak. Kita pergi Kayu Hitam, Sintok, antar Azura. Oh. 150, minyak 150, 300. Pulang pergi. Pulang pergi? Ha. Minyak dengan tol. Hah? 3 tahun. Sampai dekat Johor setahun, lepas tu dekat Kedah 3 tahun. Tak sampai lah 3 tahun, 2 tahun 6 bulan. Kini lah karajo anu itu, kerjaan itu, sudah. Tak tahu. Kerja office ni. Office bagian apa ni? Kerjaan. Market, supermarket. Supermarket. Bukan kerajaan kalau tak salah. Kerjaan tak? Indak. Company. Nyo, kalau bagian kiro-kiro tu serikat pun boleh ya. Anu, bagian kiro-kiro konten mungkin ado lah, kontennyo. Kiro duit, duit masuk, duit keluar. Dia kiro barang, apa. Dia kadang kedai dia dekat sel-sel tu. Dia apa namanya? Tapi banyak cawangannya kedai tu. Tu dia kat office dia nak apa barang apa semua. Dia adjust barang habis. Dari sana habis barang, besok stok masuk. Itulah kira-kira dia. Konten ya. Ombak ni. Ombak. Ringgit, ringgit. Nah, kada pisang dia turun dari salah terus surau. Pisang masak ni, teh. Dia pisang masak ini. Pisang masak. Ya. Lihat dia pisang. Ini kan lebih. Teh, entar lai ka Makkah lai. Tanggal bara teh pai teh? Bulan 6. Hari Kamis. Ya. Lah vaksin teh tu? Lah. Lah. Lah, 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 lah. Ya. Teh, tibo sinan tu, teh di hotel teh tu kan. Udah tu, tandoan WC duo. WC, hotel teh dakek WC duo. Kama teh udah tu cari WC duo tu. Kok lupo. Ini lah sasek-sasek tu. Uni. Iyo. Udah entah ni uni lah urang ka hotel eh. Iyo. Oh.